Where's your kite? Where's your Spider-Man kite? Oh, ang taas ang kite mo anak oh. Look oh. Oh. So high. High in the sky. Taas oh. Go to Tito Shanong. Hold your kite. Come on. Hold your kite. Go to Tito Shanong. Hold mo. Wow. Hold mo. Panibunan to Shanong kasi amin ni man. Wow, ang galing. Ang galing ng baby ko. Oh. Grabe yung kite niyan. Taas oh. Hindi ko pa na-appreciate yung kite mo anak. Kinsay. Ah. Agay.